الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Allah tarafından insanlarğa yol rehberi olaraq, yol kösterici olaraq yollanılğan muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ eñ büyük mücizesidir. Daha evelsi aytqanımız kibi, mücize demek sıra tışı olğan bir şeydir. İnsanlarnıñ alışıp kelgen, er daim bilgenleri şeyin tışında olğan bir vaqiadır veya bir olaydır. İşte Quran-ı Kerim Peyğamberimizge verilgen bir mücizedir. İnsanlarnı acziyetke, şaşqınlıqqa oğratqan bir yüce kitaptır. Bu mücizeviy kitap asırlardan berli insaniyetke doğru yolnı kösterip, qıyametke qadar adamlarnıñ yüreklerini iman nurunen toldurmağa devam etecektir. Çünki bu kitap er asırda yaşağan adamğa, balağa, aqayğa, qadınğa, alimge, cailge, mümin ve kâfirge, bütün insanlarğa hitap etmektedir. Daa evelsi aytqanımız kibi, Quran Zemzem quyusı kibidir. O quru çölniñ içinde, quraqlıq içinde olğan bir quyudır. Asırlar devamında o quyudan Suvlar çıqa, bütün dünya o suvdan içe ve o suv bitmey. Bereket tolu quyu. İşte Quran-ı Kerim Peyğamberimizge verilgen bir mücize olaraq bereketli ve qıyametke qadar bütün insanlarnıñ o qıymetlerden, yani o quyudan içkenimiz suv kibi faydalanğan bir quyudır. Afsus ki, biz bu mubarek kitabımıznıñ qıymetini aqqınen añlap olamadıq. Allah bizlerge bergen bu büyük nimetniñ farqına varmayıp, ondan uzaqlaştıq ve emirleriniñ çoqusını yerine ketirmedik. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm Qurannen olğan munasebetimiz aqqında Yüce Kitabımızda böyle haber berdi. Ya Rabbim! Doğrusı, qavmım bu Qurannı taşlanılğan bir vaziyette qaldırdı. Furqan suresi, otuzıncı ayet. Allahu Teala Peyğamberimizniñ sözlerini bizge misal olaraq ketire Quranda. Menim qavmım, menim ümmetim Qurannı taşlağandır. Bir çetke qoyğandır, siyaset yapmaqtadır. Qurandan bir sure oqu, keregi kibi, mahrecine uyğun, tecvidine uyğun bir sure oqu, dep buyursañ, bazı insanlar bilmezler, amma bütün dünyanı deñiştirecek qadar aqıllıdır bu insanlar. Bir şeyler sorarsañız. İşte, Büyük sıqıntı bu yerde başlay. Allahu Taalânıñ Quran dep adlandırdığı bu kitapnı. Yani Quran demek oqumaq demektir, oqunğan bir kitap demektir. İnsanlar oqumazlar, añlamağa areket etmezler, amma bir şeyler soradığın vaqıt bütün dünyanı deñiştirecek qadar aqıllıdır. Qurannıñ unutılması, onıñ emirlerini ve yasaqlarını yerine ketirilmemesidir demek. Qurannıñ unutılması onıñ bir çette qaldırıp oqunılmamasıdır demek. Quranlarımız raflarda qaldı, tozlandı. Quranlarımız duvarlarda qabın içinde tozlandı. Amma Quran oqulğan bir kitaptır. Sayğılı musulmanlar, Quran ölüler kitabı da degildir. Ölülerge Quran oqumaq mümkündir, dinimiz boyunca. Peyğamberimiz buyura, Er şeyniñ bir qalbi bar, Qurannıñ qalbi de Yasin-i Şeriftir. Onı ölüleriñizge oquñız, degen. Yani, Quran o qadar bereketli bir kitaptır ki, hem canlı, hem cansız insanlarğa fayda ketire. Yani bizim ondan asıl, az da olsa, bizler bir sevap ala olsaq, o sevapnı bizim keçmişlerimizniñ ruhlarına da avale etemiz. Quran yaşağan bir kitaptır. Nefes alğan, yürek ve can taşığan Kimselerniñ kitabıdır. Qurannı oqusañ, añlamağa areket etseñ, o hayat bulur, yaşar. Amma raflarda ve qablarda eger tozlanıp turur ise, o Quran ölür. Onıñ içün bizler musulmanlar olaraq birinci vazifemiz, bizge yol kösterici kitap olaraq yollanılğan bu Qurannı oqup, Ögrenip ve kelecek nesillerge oqutıp ögretmektir ve insan sıfatına lâyıq bir şekilde yaşamaqtır. Yüce Rab Mevlâmız bizlerge böyle buyura, Bu Quran, yaşağan kimselerni tenbiyeleviñ ve kâfirler üstünde söz aqqı olması içün saña yollanıldı. Dep buyura Allah Yasin suresiniñ yetmişinci ayetinde. Bunıñ içün can taşığan er musulman, canı bedeninde olğanı qadar, daima Qurannen beraber olması kerektir. Qurannen em al olmaq kerektir. O vaqıt imanı yükselir ve Allahqa daa da yaqın olur. Quran bizlerge bunı böyle añlata, Kerçek müminler Allah añılğan vaqıtta yürekleri titrer. Olarğa Allahnıñ ayetleri oqulğan vaqıtta imanları yüksele ve olar Rablerine sığınalar, dep buyura Allah Enfal suresiniñ ekinci ayetinde. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm Qurannıñ çoq oqumağa tavsiye etti ve bir hadisinde böyle buyurğandır, Qurannı yahşı oquğan kimse kerem ve itaatkâr meleklernen beraberdir. Melekler o insannı sarar, quşatır. Oña, yani o kitapqa sarılır ve melekler de onı quşatır. Amma onı qıynalıp oquğanlar içün ise eki qat savap vardır, dep buyura Peyğamberimiz. İşte bizim ğayretimiz müimdir. Men oquyalmayım, menim işim çoq, zamanında oqumadım, tilim aylanmay, degen sebepler sebep degildir. İnsan öyle bir varlıqtır ki, İstese, er şeyni yapa bilir. Bizim ğayretimiz müim. Allah bizim vucudımızğa, bizim tenimizge, betimizge baqmaz. Allah bizim qalplerimizge baqar. Onıñ içün temiz niyetnen eger oqunmağa ve ögrenmege areket etken insan, Qurannı oqumağa ögrenir. Çünki başqa tilde oquya bilir, amma aslından oqumaq başqadır. Arapça tilni qavramaq, azçıq ögrenmek. Kerektir, dinimizniñ tilidir. Dinimiz, er keske mahsus olğan bir til vardır, amma bizni birleştirgen bir Quran, kitap, o da arapça engendir. Hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen bitirmege isteyim. Şübesiz, bu Quran insanlarnı eñ doğru ve eñ sağlam yolğa alıp vara ve salih amel, güzel ameller yapqan müminlerge büyük bir ecir, büyük bir savap ve mükâfat alacaqlarını müjdeley, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ doquzıncı ayetinde. Allahu Teala cümlemizge Qurannı oqup, daha evelsi aytqanımız kibi, metin oqup da degil, satırlar arası oqumağa ögrengen, Allahu Taalânıñ o sözlerge, o cümlelerge nasıl bir mana yüklegenini añlamağa ğayret etken, tırışqan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve Qurannen yaşayıp, Qurannen tirilgen ümmetten eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağın nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirine ve't tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel-muslimine vel-muslimat, el-ahyai minhum vel-emvat, bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba. Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber vellâhu ye'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübhesiz Allah Adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.